هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Царга яхар да малейкаша: Дала шуга кхаъ боаккх шоана, Даьла доазув лорадеш, Даьла хьехам беш, Дала яхар деш лаьтта болаш бола боккхача мурдашта, бусалба наха Дала кийчдаь ялсмале яр я шоана. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Даим Даьлах кхера а кхераш, بالغيب аьнначул тӀехьагӀа къематден чухь хургда яхача хӀамах, ший бӀарг вайна вахча Даьла вайза а вайза хьавувцарах, амма бакъда дог Даьла дукха везаш, Даьлах тешаш долаш, бусалба нах дукха безаш дог долаш, цу тайпара хьавенар вий, из-м хьавахар ва. Цунга фу аргда хой шоана, йоах Дала: ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. Вале, дӀачу маьрша воагӀалва хьо тха воша, дӀачу маьрша ялсмале я хьона, даим хадийта йоацаш ялсмале я хьона яхаш, кхаъаш доахаргда шоана царех. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Цу ялсмален чу цар хьа мел дийха хӀама, цар чам мел этта хӀама лургда аз царна, къемат царна дийхаш доацаш дола хӀамаш дергда аз царна кхаъ. ХӀана аьлча саго хьадехаргдар фуд, шийна ховр мара мичад, а къемат вайна бӀаргаяйна йоацаш хоза ленаш ма йий Дала ялсмален чу хьакхелла, кхаъ из хоза ленаш дергда аз царна. Ӏа хьадехар мел дар хьадийха хьаваьнначул тӀехьагӀа, къемат хьона йийца ца ховш йола хоза ленаш дергда хьона аз ялсмален чу. Харж из ялсмале тӀаккха, йоах Дала, хала мича еза хьа из? لا إله إلا الله аьнна, бусалба а хинна, Дала де яхар хьаду, Ӏа ма де яхар дац. Яа хӀама яа йоахац хьога, балха ма гӀо йоахац хьога.